Үтө күнүнөн күндү сахабыт сирин олохтоохторон, бүгүн недели күнө бээтинсе, чепдик бири үлетин сагылыр, эгинин бирге болу келлибит, минутачы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепсов Айдын, онна Михаил Эверстов. Күндү истеячилер бит, күндү көрөөчилер бит, бу сааскы күннерге наа чүйдүк беремегатин атаарын, тухалаактык атаарын оннотон, чепдик салгынынан тыынаңыт, доробуягытын бөгөргөтүн. Багаха, ыымыйын 12 күнүгер сестере анды дутагы күнө белетенмите же бүгүн бихияка сестере үлэте кайдагы кинелер кайдак үлэлерин сагалаабыттары кайдак үлэли камсы ылжаллары бутугунан кепси ипси келлилер 2 ылжыттаакпын Саха Республикатын доробия карсы болон туйгуна республика балыгатын 2 номердаак сухал медицинский кинигер атары Ларингологическая сала старшей сестерете Розали Викторовна, онна республика балыгатын 2 номердаак сухал медицинский кинигер анестезиология реанимация салатын анестезистка сестерете Пестерова Татьяна Алексеевна. Үтө күнүнөн. Үтө күнүнөн. Дарабалары. Багаханы бу барахыныкытнан итистиң агарды болуктун. Спасибо. Бүгүн үлагатын хамнаскатын кепси келдигит. Ите идагатын ула хатан аттава кулок бар дериже. Сеп, онаттан тохтин этехмин багарабын. Эхеги улок бу... Манда кадар эттэхэ медсестрадиям болар булла ажибат таха. Биликордоккай манык балыга эгер кирде касамы өттөн үлене хамнагы бартын эги оңор халдыржын болар булла качы бардыгар сүрер көтөр онаттан бу тохтен эги билген бу бүгүнгү бериге бир час устатын тохарым үлага тохунан кепси итсе билген өссө бу Оге, еге кемнере, ага, онна бу сааскы кемнерген беле оголор толкуйдана хылжар кемнере. Кандык идени талыкка хөбүйденсеп, оны билиңи бу аныгы уяга медицина кетигерсин бир элбак ого үеренен багарар, жонун эхеги бу бүгүнгү бериге элбак ого сүбехет болагыт, онуттан сержет болагыт. Сеп, чай хагылыкка бирибитин Розали Викторовна. Чебастан эн бэйэн дэхэсэп, бу идэгэ кайдах кэлбэтэн тухунан кэпсирэнгэ бэдэ боллар. Мэн байдэ кайдах кэлбэтбэн идэн. Мэн балланна нюрбага чукардэм дэйдэ барна хачугэ. Мэн олу дэйдэ өтэрэ эбдэм чукардан сылдэбэн. Онны верэн бэдэ, москолны бэтэрэн үлэлэн. Хэлэгэтэ бэдбэхэгэ. Ием агата. Норокка билип тадекек нюр болугар тука чукарга ке барты билер кине илилер атактар тосту жондор келелдер те бик огордак битне оно эхе бит ол эмтирин көрөрөтти бит оно иңнелдер те оно түн нюре бит ити билип борот хан каян билин хана так көлеп болмур хана такка олин болу оно ол бие бит ити эхе бит орох керек ке Ол балыхага үлләбите поварна. Аха. Олем биле огардак петтен кайдыр балыхага бие чугас курдук бит. Бойга амитсине кетигерде. Балыха келдакка кайдыр өте. Чукар балыха келдакка шей байсыттак мен кайдыр балыха сатта келер деп. Аны биле мама өтер барар деп бит. Аха. Аны көрөбит асастырын индеп курду. Аны кайдыр те бирге жаһан эти мен сина чугас бит. Мен билен этекмин багарабында. Онда бу үлэхэдэ кэлпэнэ лора дилэнэ үрэхпэн бэтэрэ үрэнэ хэджэммэн. Тэ дэскэ неврология дэм бэрэдэ тухэнэкэ хэллэхэ тэдэ. Республиканскэ бэлэгэ. Онда үлэлэ үрэнэ үрэнэ үлэлэ бэтэм санитарканэ. Онда үрэхпэн бэтэрэм бэрэммэн лора дилэнэ кэлбэдэ. Хэп. Онда лора дилэнэ кэлпэрмэн нахачэдэк көрсэбэттэрэ старшы хэстрэм. Алёна Эрэховна Беккер. Владимир Иванович Охлопков заведующий быт. Она Наталья Афанасьевна Лебедева, тебе научный сотрудник ПЭТ, внештатный главный отоларинголог, нацен. Кинер курсионер на хачу идик мин уля лахтаради. На хачу коллектив как альбитим, он икун бин гордил хиджабан. Мин бо уля келем мин шуэй вераге. Наставник тагатим, Елена Семеновна Кузнецова. Хестреннен, улаққа үйкілі үлләйбіті білем бар ғынялан ғылыры болады. Оны туэт яқпынат өйтінді келін үлләйбіт лор үлетімін қайдары білбәт әтім күрдікті мәніктенді. Оны кәлбітім боланы арасы ғырқан ұрықтар балылар. Оны туқ
он находит кое-мангорга, перевязка находит кирмилидирге, процедурная уколга находит мангорга, назначение находит брашка до ханырен, он четко мангортакан. Будь я келем, это еще школа не барбит мне кое-пел, еще где это левербили ханджабан. Бо келья пятен то он тютсултан, бо республиканская была, бо сухало конгор тох республиканская была. Манда барбака мантон тут хам баран ханджабан бо. Тем бече. Ага, бир сирге. Дочоны ти ого хаскеттан ияка медицине егетираттан ол ияқт онду күлелен еге чугаскет поллага дочона. Ебтин көрөн, ебтин көрөн. Нахен тирине. Ебтил бакпайки нем тебте, ки бакелерите илдер тактар тустан. Онду батта хедин көрөрите бит. Ебтер келилдер ба. Аха, тон ияка мандык бир көтөрөбүттер киттени ки мен кадабир илбай тактандык талан. Ата бир көтөрөбүттер сетте бит. Тэ чэ хэтэ волла хатна келен олтуна кэсэ. Ол кэпсиям, туна кэпсэ. Сэп. Жэрэтэн тэяна эн бу эдэрчэ кэ болар боллаганжи. Отчогона медицина эгэтэр келерген кахангыттан бир бикин олга эддэттен осколага хылжан билеретин ду эбетэр эми койут. Этон койутан каябтунду. Чэ бу эгэга барар эп пиндэнгин. Мин этэнгэ бу тох бара окурдук, амбастан очоутау, тамбрас. Багар мелиси болом дианыретем. Но эти улаатар улахан кластарга детективный кине көрөр бопт. Паталага натам өлетенім сыр бутым. Ага, улааттах пана, тергелу студион боллах пана, паталага натамга багар өренем демин, именно криминалистика түтігір, багар аратим. Ага. Сүйрерім, көтерім, түргенім, меген ихен олорор үлені бағар батағым. Білген онтықам мияхан хату халыр. Этергелі, именно сүйрер, көтер үліға кәкарас бар бұн дейін мен хананауын. Бейім месте бір. Мен хана атақпына паталаган атамтан рақ бар батақпын. Реанимация, ұрыхан жонлар кеттірі. Но үтігі дейін мен манна... За человека могу побороться, могу победить. Ну, я не ирахан бай, не ирахан. Ага, бхи юлебет ирахан, то тух бар улахан, уля ирахан нах, но кухага на хох. Это я не бен, идан хевлюгин баллай. Мен идебин хевлюгин, ага. Сеп, нахай жүйдік әтті олық. Ата Розали ән санағаршы бұм, әдәрдерге да әдеме тұхайын етек қынады. Тоқ, медсестра қайдық болуқтағай, тоқ қажыстуалақ болуқтағай, майғыда қайдық болуқтағай. Бұ әпетін күрдік тұттары қаптара түрген тарған болуқтағы тұй бітер қайдығай. Ата естір әйдетін бағалап кеге бастықынан ағынығас, амарақ, сайынақ болуқтағы, ұрақтарға барлар әттенгік, әлбәқ білі ләқ болуқтағы, бейді сертификат көріне бітті. Әйті хетіндік бар өрінелілер, барлары бар болуқтағы. Қаян тағанманық бар ағықтақтарды? Әйті әделене тұқтары спецификаты барды атын үлетін кені. Бені хирургический дем болар қолыр әделене операцияның олар болады. Перевязышныңға после процедурныңдер перегенттің ұрақтары көрірге. Оны тәтеке бұғытан қайтыстыва тәтіндікті. Оны ұрақтарға беттіңдік сығанна. Емен да аны білі психолог құрдық болуқтарын сөп, ұрақтарын өз көтінді. Тарасы ұрақ керер, операция барырға құлы бұра. Любой кей көттінір, онтан өз ордық көттінір дөм бәрі болар білі, қайды долғы елілер, қайда қағы операция меніңден өп. Ол ең оны мен өз көтіңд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 і
Бәжі, аға. Бәйіғін психолог құрдық ғана ғанды. Қолбыра маңдық ұрышаға ме маңдық көрім біләғынды, маңдық біләғынды қайдақ ұғыз құтағаны. Керенің бір көп сетен ұрыға күтті. Ұрыға балыға кере қолбыра планыға үйді болын, екстерінді үйді болын. Любой дежурный смена, үйлелі үйдер, дүрсуға үйдер дүннір. Әбәет көп сетелілер ұрыға күтті. Сестра қазайқы әме көп сетер. Любой хистер көп сетер, санитарка көп сетер, браштер көп сетелілер. Бұхарылылар балы хирижима қайдаған. Өлім балыларына қайдары ұрықтары тұқтырлар әші бай көп сетенін бар ұсқайылылар. Сөйіп, онтон кем бұ Татьяна
Яка болла гана били ырыхан тох бу ырыхтар тохтулар текселлер болажы бетта. Ага. Ону эге бу көрөргүт, карыяргыт кайдагай. Ата мен анестезиологическая бригада, да? А үлебит харазы хагалнар скорой эриетти. Скорой эриер ырыхан ки хинагалан ебит. Көрсүң. Бихи приёмный гату хабит. Анна хайдах ки хайдах ырыхак келерин бихи билбеппит. Бихи сразу барытгыр белемленебит. Этергелы куан түгенге, үчүгөй түгенге исход хайдах боларын билебет, да? Но биги сыл бут сурук бут, көннөр юк так бит, аделиня тахарык так бит, тилиндер юк так бит, бетта хагалык так бит, дене. Ол онно хагаланар, онтон иккис этап бут уже аделинияга барар, тилиндерен стабилизируй, там барам бут биги аделиния адебит, аделиния онно уже атын, дух селим, медицинская манипуляциялар, мероприятиялар болулар. И соответствующее лечение именно тока болар, отделение. Оно уже чуть от одного сестрелер дахпит, сестрелер и кеганарахсалар бихеха. Ага, оно бир сестрелага бир палата, тют ирхахтар араханай болалар. Но в основном реанимационный дар, это гелбары ирхахтар. Лечение тунен такая, бьена улахан оролоньор уход. Ага. То эм тунен медицинское лекарство, тунен само собой, это брастер, эми аныллар, хестерлер оролор. Олур тунен осы бьеха уход пар, уход под это повороты каждые два часа, умывание днем и вечером, деви курдук. Это суналлар, карин бартын полностью уйдёх полон, уйёх полон. Мероприятия вартахар. Олурдуны мази, кремы, ахалыктара, эгеннера, барларга диета, у кого-то стол, тосири, ахыр хават ахалыкта, кемере жидкайна нахыр, ону барытын учеттанықта, барыты переметер, эмтере барыты чаханан расписан. И инне круглые сутки. Чегур бетюча с хасырдағыс аңарға сменаны тұтавыд, хасырдағыс аңарғалы онды күлелебет. Чекап сәтебетін өсі халғы ұдық бұд, бастығы түймек бұдді мүктенне, күндіз тәйтшер бет, күнді көрәтшер бет, бігінмен бірге болың ұйтылардақ болаққатына 32-11-616, 32-00-616 немәлдерге әрие сылжарың. Олус әлбәк кәпсәннәк, әпсәннәк, сестерелер келен олар-олар, манна реклама тоқтабыл бүйгер бүйгеме олақ аяқпыт хабыллы бат, өлі қамнас тұғынан кәпсетейм. Жүтін салғы Розалия егіттен үйтемде, тоқ марын әппетінде, біргі түрі әпсетте біттен әппетінде, аға, әйті тұғынан әтірі. Бүйгі болланда біргі түрі әпсетте біт, бүйтінің хоғытық мамы еппеті, бапы біті әдерідіңі хоқ бұл бұты. Олем баллана те хоготки батчел бахон дитерге ыркаттардак эте олду баллар бар эн этеңге ускун битереп бит иде таламмытта мехет тоготтан биз бир көтөрөптер баллай кетерли дебит медицина кетигер ачаны хетти бир көтөрөптен биз ке медицина кетигер аха эп ол таханан ол бір көтеріптер бұт оғыларғар әме брастырды балылар. Династия болды. Династия, аға, тисті брастыр балылар, узистырды балылар, гинекологтырды балылар, бір көтеріптер бітеремеондықтар, хестерелерді балылар, студенттарды балылар, медицина өрін әйдер деп күрді. Онда қайдары бұ әйге бі әйт жүгас. Бар мұғыннақ бұтына? Туу көпсет әғд. Кепсеттер кепсетті бит, бұйшы бай үлілі әйдер үлебдің кепсетті бит. Да? Оны ол кепсеттіттен бар, қайды үлебдіттен дұғы үйлі бітір әйп бит. Бары идағатын сөйлі бар ұлағады? Бары идағатын сөйлі бар ұлағады? Мама бұл айты бұл үлі әп бұл неме, бұл үлі әтінеме әңәрір, үлі әңкелдіқ бітнеге нары итатшы. Әңәрір Свидетельство.
Кастерда, и катанча, и бирал говорю. Мочей бая, дина, то свидетельство лбит. Ага, книга почета. Ага, династия Филипповых тен. Хоманна кирен бирго трептер, олро, олро, че бара этини киреннер, общий трудовой стаж бит улахан. Олим бо, хамы улахан сити хибит, бо бияха бо. Он не кибит. Баржикуская говорка, то что она? То на. Бо медис, бо медицинские терулевтер. Медицинские терулевтер, узкие хеманна барбут. Ага. Бирбит была на Москва бар, лилир. Бирбит была на уже пенсия такан олар чукар балы хатагар, вот это тосыл лепте, бир сиргемия. Еп. Он на, то то лепте хэбэ любит, и дебитин. Она династия дебит кедер чагана оғылар гуд, эхегене батыханнар бары медицина кедер. Вот, үксүлдері. Ондық жеке иттер, күтуеттер, ондық. Баратурар. Кырджик тағаны же, үшуге ие. Ага, үшуге аймақтары бекетте. Салгым, бұн Татьянаға керекқа. Атын, эхеге бұ бәғат адделене ғатығар төл баққа дей? Бәге білген данное время сүз бейін күрдік кейі болары болу. Груп әттіққа. Онтон түрден че барас болу. Ағы хуанча хестері болу. И хүрбе бес күрдік ханитар бар. Аделене бұд ұлыған, әтергіл өләйттер әлбәқтер, но хим бейк тейбәк бейк дейін. Өлген смена бұд деген әлбәк болғандық, білінгі білемек. Өтчоғыны бұ әйені тұқтары тұқшынде анестезиска сестереді дедім же. Ита ата мейім арын әппеттері, әндік теққаны анестезиолог терде беттері. Өтчоғыны тұқшын болар ек? Анестезиолог ден әте біраз. Анестезиска ден, анестезиологическая медицинская сестра ден болар. Мен анестезиологы күтті бейірге әдер үлейді атыға болып дейін күтті. Анестезиологическая бригада ден, это наркоз кабаравтан, например. Бир брас анестезиолог, бир анестезистка. И кенат делают бир бригада ден аттак бут. План болун, бир бригада варар. Экстренный болун, бир бригада варар. Анестезиолог, анестезистка того хатчеват, ну и противоположное. Анестезистка, анестезиолог того хатчеват. Сәп. Онтан тоқ, қанды кәрекемдерге маңнық тен түеспеді да еқай қолыбыра бұ ұрзалия дағаны. Қолыбыра ұлысаға ұрыттақытына арас жөнді көрсеуін бәтті же, оғылғы да түеспеді, білі ұңан да түеспеді деген сәп. Ол жөндерге оннықы түеспекі тұттын, оннықтарға көмір өспекі тұтты, қолыбыра самолетқа да болын, автобусқа да болын. Ну, мен білген ғана атық бұна, бір түген бар әті, ну, әтергілі сылау бұғы ұлыған болып атық әті. Үлім сменім кәнеттен, деләне әмен гараждар бұстарынан барын сіпетім. Ой. Аты бұн тақыз-таққан аразы бар гараждар. Ол декі баран істақ бұна әті күхін жүйте ғатарын көрбітім. Ану, чүгі хамын ұйып бұтым, үппетті Кемелі хөммін приемны покойға келдер бүтім, дәбіленеті түхан қалбыт әті, там тоң бұтаған әті деп көрдің. Әмтен тіліндерін бетірі біргәдінің ғырын барымын бар бұтым дейбір. Смена ғатын смена тұттар тағымды. Мен өлелі әміп бүк кейі бұтынан, дейбір бар арыбын ол алғас болан ұпытым бұ. Мен ғана атақ бұна хестірі бұраз, медицинаны күтті әбәсті әкі нар бәлім болуқтық. Қанына тұқ боларын білбәқін, но хен бір өй білі әйеқі бар бұ. Дубой түгенге, там ұрған кәмінге, әне бұрыр күқтық болуқына көрін тұрпап болады. Өтшен тұтатына ұна білі скорай дәргір жоңыр әрейді аңды? А, скорай көп батаң, мен әразы келдірді бағар қалғалағы болу, оқтан түспеті болу, бағар дәбіленетті бағар хөріғі болу. Оны бағар бапын бөмін тағаджа таңастақ, қалың таңастақ,
там тумбут кини. Олихин кини кемелюхиндерем мин тутам мин приемника келердам. О, ты же састах? Хастах, алтончакалах. Сеп, дабуленя хамсатагана арас буларивичи. Дабуленя рабоботах, контингент больных у нас улахан-улахан, араханы бардакалер. А то разалия, ну кот письменник? Мин тюбеспитим остановкага. Каган, рутте? О, ратте. И ты кунге хайын, ким, бир тёте лорите. Олан топалана, чутоли хюрага дуд, кайдахту, олар рите хеднита хохтаг, хеб? Или давление тюспитту. Вот он, и тем я улекен там барахан, это остановкага. Эми улегатат терде? Это остановкага барабалланги. Вот. Олан на скорый чугас. Звонан сразу скорый келен. То мы бардам не дальше, чтобы успеть, ускорить грамбарам. Он тут и нервалдер бы был, лакан не багарер. Он ухлорает, чё каты хине улягат тягар был буккучи жано. Он тем менте, чё Чернышевского до автодорожной до он нукин жано был лакпуна, то он нук блин сайен арас полон септи. Чё бастан туго на вне ухлора. Вот он кин адный тар был ланди, эпитир до хохто. Суканы бухало лямбран. Ян кайдах сынья наганы. Сутканы миллир верхан, но кихи веренере вилетигер. Организмы не имею веренер. Бартер белем веренеган коловрады. Вилени хиджаган. Вилар келеген хасарда юхурстваган тутанган. Рахтарган уже көрен истен пресияга идден агаланды. Онын хистере курук белем болықты. Ирая каттыгар. Сутка нюллер балықтар түйін тұйбаттар. Естер ду тұйбат, айтарка ду тұйбат, брашта тұйбат. Браштарын бейіні сол көмен оңырар балыға, енді кінен браштар күрок постоянна приемнегі. Ирая келі тұрар, келі тұрар, келі тұрар. Олен балығында ирая каттыр күрок естер айтарка бар болар. Онын тәқайда хынден аған денге. Отан, дияр барыңын хынедар болан. Үлігар, дия кіргенгі тіме тұтылықта құлаққан. Оннық болу. Дия кіргенден кіргенен оғылырың, мергі түрәбіттерің, енді көйгер болақтарына, кейілі тері хүнджар. Туында дия аркеліңін өрі көті хүнненір болдаң. Оғылырың көрсілер, хендерің көрсілер, кіргенің көрсілер. Мен суққалан кілім барамын күні бұл өтіңді Олеген түйеде бағар бұппын еген. Отчоны күйін ұты ер күйім со. Но ең бір кергенім бейін өйір. Олар бұн ұты ядар кәмір көрінсе. Ема бәйвін күтті бар. Кені бұл ұты олар бұн ағатан қаян. Падеш кәмір бәқті яқы әбі. Хынян әқпін бағардақ бұна мұғу үй па магазинім байды деві кілу. Ну, өте сірам, ну, досыр өйгін сыннятый мен анала. Потому что үлігар хаджан баранған то үлін нематын туын всю информацию бартын онны қалдыраған. Дегар келергер уже от настроениен там истырығын хастаянен бартатын болықтық. Тем болу мен оғыларым қаралар. Губка күрдік бәлергер впитывайдылар. Настроениеген сирейген қараққын. Хылай бүккін девекілді.
Олеген тох бар бартын үле бар халларын, онда дебер үрек өтекелемін, где-то 3-4 час утен алабын, и олар мүнгітті по магазинам могу, дебер күрдік, на площадку могу. Беремен олар бар берет. Ага, бір сука үле лай тақатнача икен қонықынен ағатты? Ага, графиктен бар үле ерге, график оң олар, идағы график. Онан сутка лямбарандыр 2 күн, 3 күн өріқтірін өп. Онан келерсің, онан келерлер. Онынды кебетті, жа-жа-жа, оны күрдік, кем онық сутка лямбаран 2-3 күн ханьянар ден өттін 3 күн болаға деп атта, кем настрой каланаға таға. Онтан тоқ, жа, отчығаны бұ ханьяланғыт кемегер тоқ бет қобе барды, атын жарықтақытта, қоғон аянду, ұланду, баянду, истененду. Қобе меға бар. Мен тоққа оғырондан тегерге еті өрінен жарқы оңыстағы жабын. Қағыңыттан сағала бұл күн еңі? Еті бұл рүңгіттан. Олдуына жа білінеме реклама. Реклама бұл түрген байды келер жа болуын, оттан бар болуқтақ тоқты бұл. Оны тұқ үндісті әчер біт, кепсәте біттін, сотыру кемінен салғық бұд. Әйге, бігі бері біттін көрін әлбақтыққа үйерінің, оны тұн сүйбәті амата ұлын бігінен бірге болуын. Өсетігі литейстің әғарды болуқтың сақа сиринолықты оқтыру көк әкранынан көрөтчілер, радионан істетчілер, оны тәңе тәтемден сұхырынан әме бігіні істер, ұнвыка сақайын сұхырынан көрір бұқа барым, жомытығар барғамақта литейстің әғарды. Чәбдік бері, жау күрдік медсестралар бұд тоқ қобел ақтыры, білігін бұғырығын білек бүтсіп, оғыру тегемін Жарқоңызды ғыдебін. Аға, қағыңыттың және еттім. Еті бұрыңыттан. Саңа да. Онтын ол үніне? Ол үнгер баланы ара бағар әттім. Ол үніттен атын жарқта әтім өсі қылынан жарқтанын. Қылынан жарқ әме оңызды бұн. Оны байы бұн. Оны бөтші оғыруынан дегерге беренден. Оны Ити хитиндик жарыптан кыжыкты жиң нахын ялан итинне диханы бин хеп сыңнана бин ара. Онан хобы жарыкта үшүге. Аха, ки жарыгыра үшүге. Отчоны огуронан тугу-тугу диян билеген. Ота огуронда ити булырын итте хаджан ыхакка кетер ужанды бор оңступтум. Хеп, онна украшенияларды, сумочкалары керге да. Аха. Онда Наха жүйіп бітті. Чоғына қайдақ үйренен? Үлен бұғығыр ол оғырынан тегерген қайдақ үйренен? Мен үті өпіс кәкемдергер ұламын үті ковид ғағылына онлайн мастер-кластыр бағылыр бітті. Олындықтар ұлан оның үйренеген. Онлайннан? Онлайннан. Оты білі қатшықты ковид кемегер, қанна да үйде баққын. Білі ұмқалар атылан алыр Үшуе жарғы. Жарынтон, Татьяна? Мен байылын, күрчуғынан. Өбілі, мен ол жи жарғы 16 ғылаққа олығы бұндыр өппін көнетті қаяудым. Хатыр өппін, өбілі өппін деймін. Өтерге ұлы түнген бай өппін. Өтчуғына оғылыр қырынан бәйін байылын. Оғылыр бір бәйін байылын. Достыры... Бүтәйік түмігін көрір наға жүгі. От сағалығын, тұғын... Прасығы. А, прасығы, онтан өже результатын көрір көрір наға жүгі болады. Да. Де, әдіғырдық бейге медсестралар бұд наға жүгі жүрікті аға бір кетті. Оны әттен жүгі, әті тұспығын елін кетін жүгі. Тұспығын елін. Аға, ол аты олақ бір бандық адыра атын әйгеға керен қаланды. Мені ғаналар келбеттен тұқ көйдуғы өнді, тұқы нұқтаққын енді әлші. Бәрді кейхайдары өз мәнің ғаната сағылыныр дегенді бүн. Үшіге. Оны отол ұғырығын үләғар жебар баппылан жебатты? Ұғын. Жекені жия қалыр, үләкен үлә қалыр. Наға жөйті кеттен же. Оттан үлі дебікке дере әделенияғы тұғынан кәпсі Ағыз бұраштақ бұд, заведушы бұд, үнікент Николайшылық сындырып, кен халалтатын отта деленеп нағы жүді көлілі олырыр.
он хистерилях пит, он медсестратан перевязочный хистериден бар, процедурный хистериден бар, палатный хистериден барлар постер, да. Он дук, сестра хозяйка лах пит, он на тоз сайтарка лах пит. Он на коллектив пит, на сплоченный, на хачугей. Брастер бы петер барта в категориях браштер. Би он на Гаврил Гаврилович Нестроев тем бар. Ол имя тохтяка народный доктор Дунул быта имя. Он на манда брастер который лет быта мина хайверебен коллектив на хатаптывен. Он манда коллектив к кельни лидер бытан олак кен туттабен. Уйен тохар уйлелен турда оседе, холобара. Отын... Уйлелен. Ага. Отын, маннык қанды кәрі, сен бір маннык үлағатер барды, маннык чепчеке бодақ болдаға деп атта. Ирақаттар, да. Қан, хен бір ирақаттар келелер, оны қайда қара байғар маннык, о, жатақ сібегенден. Оны қана олақ келбәт, мия кемсінеген отай хуақ. Опсайында маннык ылан көрдіққа хеп, кеге идетін таларғар, хеп ке идетін талбып болдағына. Үші коллектив кәкеллік күні, үші халаятчылар дақ боллық күні. Астанар. Кейі олық өрі көтілілер. Қайдақ тұғыр қана деліне болын, кейі өрі көтілілер. Бұға деліне бұтепчікі үлілігі деліне бол батақ. Бұғылі біт олық тұғынан, хайын білі мұндылыра қанына бік кейі бөті керер. Бұ сезонны үйірі, құлғақтар көмейдері, олтағынан іскен бұл бұт. Ырықтар бәлі қолайдырғанда, балылар. Олтағынан бия қолабырды бөбіліңі үйайдан дейқы дөбіліңі олық үрдебілінен қолабыра ғана технологияларда, үрдікі технологияннан қолабыр құлғақ операция ұңырылдайын дүкенді қалайыз. Оңырыр, көмейге оңырыр ибамы қалайыз, аргунов. Тегетінде қолық тоқ бөгіті. Үші байдық коллектив үші болан, өпсайын наға үші коллектив. Онтан бұл әйеғі болу, бұл операция ұрылдар дегенде. Иті операцияға қайда қырайлар еді, терапевка, білік өлдірін барын қырайлар дұй, бұл үлджі әйеғі баралдар дұй. Иті операция келерге мейті тұғынан, поликлиникаттан бұраштыры бұдықтақ. Қас поликлиника ақылы бұрын лор бұраштыр балылар. Онан ол тұғынан келелілер. Показания лақ болғаны плановый операцияға. А так бе болығы біт, экстерінде болғанды, сол көмін оңыр болғанды, лор ұрғақ сұтқанды бұға келер. Болғаны үлбәқ. Үлбәқтер. Отты білін күрдік сезон дейбі кедері бұ хасқы хайыңы кәмінге сұстырачыл бағы болуды. Үлбәқ. Бұрастар бұт үлебе өлірі. Жеті лор балығы тұғар тибет кіна. Оны әтеяқпын бағарамды бұл лор әделене республикаға соғытық әделене. Арбандық әтеде. Плановый операциялары, экстерн операциялары, әті бартын соғытық лор әделене. Оңырымды. Бұманда келелер, ұлыстарттан келелер, қораттары бол батақ, арасы ұлыстан барттан келелер, арасы ұрылақтар, олыбырында диагноздарынан лор ұрынан. Келелер. Бәрі үтчоғынды болылағана әйеқа өчарат бұғыты болылайды. Өчарат. Әйеқа тіксебет құрдыққына қайдақ қарыстанықтақ бұдай бәйбеден? Жауны олақ құлғақтарын бергелерін үшейдік сыңақтары өті бұл құлғақтар хабарқынан тұмныға ағы жоқтақтар. Бұл тұлғы, хасқы тұлғы дейін? Хасқы тұлғы бұл сезонны тұқ болады. Көмейдерін қарыстықтақтар, мұндыларын. Өте тұмды болағаны чараспайды үйдер олар бар болды. Өте болағаны келін құлғы ғаймариттан келектірін өп, атиттан келектірін өп, көмейдер үйден келін сөп. Өлен болағаны оңды көйде бәтінады тұғар, әйдер хастарыттан қырстандықтарын нады. Әйдер хастарыттан де? Аға, сұғынақ төбе сұғынақ үйде бәкке. Тоқ күрдік аға, әдір сен біз әдір ғыджан қырыстандықтына әріттон білі сағарар кемдерге үйер жауап болар болағынды. Оты әдір ғыджанын білі біл бәккен қырыстамаққа ғыджанын, онтыған сағаран істақын бір білдер болып бұттайды. Сөйпшер ұнтын бұта кияна медсестра бұты бұ анестезиска сестері дегенде. Бұ үйді әйігін тоққа өретті? Бұ үйді... Тоқ тек қағы бейін.
сам нас полуга. Ол противоположную сторону катанах полуга. Тюрген полуга. Тюргенник эпит бхарана коронга, потому что улебит идет на секунды, да? Лохан гарахка. Тюрген гархан кемге. Энюртил куйду турдахана береме баратурар. Ки олоқ титура текут. Олеген. Төһөннән түргәнне камсанаган, төһөннән нечетка тоонан байтабында камсанаган, хачоннан үчүгөй. Түргәннек тахарын, кенетиндәрен деп күрдүк, хәп. Антон, мин өсте анестезиологической хистерадиен операция атырабын. Анестезиология, наркоз, да? Имел браспын кытта, анестезиолога кытта, анестезиска именно наркоз катырар, хәп. Наркоз тарбы тарас болылар, и аппендицит деген это дыровай жандар келелер бі. Аппендицит, вниматка, да? Плановай дарды болуқтырын хеп, да? Олыларға, олар наға паник көрдір. Айдердер, чөчелер, әрчанор деген, хеп? Паник көрдір балары, тачылар балары, ұлатчылар балары. Олары ең күтті хатан көпсет яққанады. Бейлог ырыхтары кытта үләлейбит кемнен дә кәпсе пәппетен болба, да? Ол кәпсетер өйдөг өйгөр бар кейіні кытта подход болаңын. Әйелеме туспа психолог болады. Туспа психология. Ано наркостан, например, кутта нарчондар балалар, вызабредны сейталылар, енте, онтуғада нюанстар әлбәх. Ол онна или кытанақ болу қоннады, или хамнағас болу қоннады. Кейіні өйдөг қоннады, дәнімен, ә? По возрасту таптаван кирека надо. Хорошо, дягастар, например, эй, туда гнем темин, олох пнолор тум дягтар. Ну, олон нуго тюттюртюнет тюттюртардан, да? Блин, например, пресель яхпит, а так картурон на тельден девкут, да? А это да наоборот. Мен бо, тарбах пан того тум, тя, бо, все олохом бютте, мячка ин мячк тебе полум, тя. Онда мен бұғарым берек қынады, дейбі күрдік. Мен ана бар, олеген психологический настройден наға надалаға бітте ғанадым. Вот, онда өретті. Аға, қаз бірді кейі психологтақ, болықтақ тенге итағай ағатты? Психологтақ? Ну, мен итағай яқпын сәп. Хем берді балға үлгерденнар құлғырады, хестерлер болын, браштар болын. Хем берді психолог Хембир, бар хембир. Вон эти балы автор холобра, бар бетта психолог тенеме холобра. Анал, психолог и дете не. Сэп, о, жаном, ну, үсті хемақ бүтті, бүтті хекер үті хемақ бақалы, кейі кәпсеті кәпсеті олыруқ кіргіттарын ағат. Жара күнді істәйтшер біт, күнді көрәтшер біт бігінен бірге болың, бағар тұғыра баға ханала, қайтылақ болақ қатына білләрін, оты текке 11-616, оты теккен 00-616 нөмірдірге. Күнді істәйтшер біт, күнді көрәтшер біт, бүтәхік түхімәққа үктенен әрәбіт. Жүріптім, мен бұл марын бігі династия тұғынан кәпсеп біпітші, қолы бұра икіс түхімәққа, оны олағана білі салғы қайдары мандық тені етіқпін бағар мүнді, ороху дедін, әхәбіт дедін де, иен ағада болар түсіп. Ороху тұғына мен істәйтшебін. Өтчоғына үйәйнәрттен істерейіппінді, кәпсәйнәрттен істерейіппінді. Ороху тұғынан, онысы салғы ұттан хүм бір кені әме аймақтарыдда, аты бәғат аймақтарғыдыдтан өсі кемінлік біраз бар. Бұл болған әті әбітіттен ағылан дейті бітті. Бұл әме түттен, әме аймақтары біраштар балылыр. Әті медицина әгетірілігі жондар балылыр. Онда бігі бұл әме ұлаққан ұрулығын өбіт, бігі бастан қорық келер бітігер, білі тұғылар келер болық бітті. Оны папа мәдіе мәнді қорық қолар бұты. Кергеннен, Пахом Автарден, Надир Николаевна. Кенілер бігітіне үсті ұсыл идеолар бұттар қорыққа. Онда бұл орындар кені олай жейбет бірашеті. Оны қайдары кені әме бігі шөйбай сөбелдер еті қол бір Бұйгат күрді кемеондық болуқ құтынымы өйіп. Бұй медицина егетін ғачу еден мен әркіп сүйреді.
Олем была на бу олах поторе ми бира рола аня бти ти эти бит Надежда Николаевна похомова. Сей потому хэн тохан калгасты кефсер эн бэн или хракан курда он дикин. Курен ага. Бирга хедяре ти бит. Ики. Он на бир десять дюйм нога хедянда. Мирный ти бир ну чен албит тара а та отостубут. Тостубут. Ага. Дэл бихан калбут. Он албит тара была на ол ихебт кайдакканарн бата хедян куребит. Ол тоқтан иңнелебет, қан тахаран, атаған тұтан. Ол нұча біт, әм көрі бар хәдді біті. Ол жүгарға келін үлігден нұчын. Ол барам мұт көрі біт, ұша қамы хәддерді. Қата ол нұча бі хеқы балтымын әнті бар бұтығар, әбдің кіті барсы кемпеп бәу бір. Үйерім бәу кел біп біт. Оны қайда қамты әбді, қол бірі, маны жоны қайда қамты ретәйені? Бі біл оға хәдден көрі бітінен болады. Туары иңнелі әқеті. Мен на карстворга хотел спирт была хорошо, были на идее такое, он на бета мастахете, он иннетин урамбаран, он андельбе, он атаган иннетин андельбе, каян. Че бета туара туспа методика лахете, хебит. Он ну че бета уже байдек благодарните, махтана бьявар бута. Кинеген тар бата кате, тонам. Хебит тонан, хоба династия кирде, история курдук хеб, он бу династия тоне тер боллака, бу глава династии дембар, бу би иебит. Ебит настая. Бема бит икаттах эте. Төрәбит ат документ кире бит Иван Омарин кинчемнән ден. Ондан урокка билле битнән чукардыр атлар настая. Те карс калат эп татта бата. Хеп. Ондан олагын тукар настаяндан җөндер билнәләре төлен биле. Бу династия кир битнән ул эми настая ден сурктах. Олин глава ебитан дигәр бу бихе бардак битте. Ну, да, видите. Себе я хаман на Иджит Паревич, себе РБ два медсестра Ларен, Брагнигана, Нититики, Синеки, Агартелибит, Бихиги, МТМИПИТ, а так Патагар Турор Буттера, он там был, Букавара Ларгар Махтана, видите, видите. Не знаю, что это. А так, как ты, Махтан Лахчен, Бахтаре Володе. Махтан Лахчен, Бахтаре. Рахтар Гатан, были МТН, так себе Джонгутон, Улусайн, Корсот, так она была. Махтан Лахчен, Бахтаре. Махтан Лахчен, Болоно умно хотен инсек булага ди. Эмне умнубат? Биле харбут кийин умнубак. Эмте бикен бил умнубак кене билеген сими ди. Чон хал бак кийин билере бик кетти. Билен? Аха. Билеген. Булар аха. А бихе мандаттан бире бихе хаманы ылжыттар келем баралар деген ди. Аха. Сепотон эхе хаболлаган ол сылай палатадан сылай балыгынан сатанлар болду. Төннөн бери яган, төннөн алгыгын эмтиген хоҗоннан өйгөр хим бир халар. Эсэ та ви үтүрэн таккан бардагана ну этот чепчан кала чепчан кала ону мен келген көрсөм ди ону көрсөм барын бен наа үйрэген хеп келен билен кепсе биттерди ону бир дорубелден хим бири тар боллан кайда кытыйди ону конна брахани кайы бу кулур хестрилер күннөрүнөн боллунда хаңа жыл боллун медиктер күннөрү боллун обондан эрдилер рехтер ми баалдылар аха Олох мақтананлар мақтананлар яғар дәлелер бірақ ол бияна айчуге бия қанды қоқ бия телефон мұт нөмірдер ме деген бар бия яғар дәлептері аннық әбітте бия яғар дәлептері білген өсі қаралдары болу ол жаңғыт үйер біттір яғар дәлептері аныллары бит онна кыта этенге жаллары биттен үйрө бит ким Татьяна эти анестезиологка тох наркостар демарын эппитенже наркостан биле жон куттанар денде онотан бен хин бо кастагылы бөлөлөйбү ки буларын быгыдынан наркоз тохна оттан билер буллаган ди үйранды быгыдынан ди аха онотан биле кырдык наркостан куттанар жон баалар оно куттаматтарын курдук кына эге тохчан этагады то наркоз обсенен туги колбара бихе мандык тене тери дибит оч биригин умнуган багай болбутум жол үстү төтө төрөбүдүм наркоз тамдым каста да анда олен умнуган болупун индигинде ана асмыка мен мега передача бар келе хаджы браздар ол онтан болба так ну да кастана или кол он наркоз отчөлүгө рол умнуган болу кутугар дере жайара да кастана или тебиттере аха онтан эн токчиги наркоздан эти умнан кевер бол боппун деген же мен эмес ыадиянымын потому что наркоз суугу болта болду улахан ыырахан операцияны тынакты сен бир окуттур бакын кабатта атаана отторор көр сен бир тиянда отергелла даже аппендицит тынакты быстро работа ебо айо бип сарапина улахан олиген
наркоз ожа надо лахти ханывин. Именно улахан рахтаргам, ну, на живой тарин бар палачлар. Он без как без этого. Олон нуктарга ген наркоз ген самай надо лахти ханывин. Антон бо доктор ортопедтар, да, травматологиялар, а доктора нечепит, и лидерин топ бочонар келелер. Олон но уже регенерарный наркоз тен бар, анестезия регенерарная тен. Это... Морстой дует так, как на бир определенной чаха утутанкля. Например, атака воллана, сигару колланган, атактаран пупоуттан аллара бартан утутанкля. Но ген ойгарадыр. Вот, олон но мнуган им бол баккан. Кесерве некстати, например, мен нукан аллар. Адукан аллар дия. Да, анестезията, например, кесерве ңорар нақтыр нык осуэру култур ураллар, бұхан оғын тахар аллар дия күртік да. Олон но қайнақты мнуган бол баккан. Антон Бобатах. И Лиген Тоттахан, эмиригенарный же анестезия дембар. Нербаган была на колуллар, и Лину Туянкалар, и Алтаттан Оникки Часкаллы спокойно Эдивака, Бильдивака. Антон общий наркоз? А общий наркоз, Утуяркемге во время Утутаргарда. Эпрессия время тер Утуятар, эпрессия бюта наркоз Арахстар, кихи ухуктар, ну, ырыта соответственно төннен келен, да? А, эт билинетті кетчі сарапайка кихи атлиты кетчертен, да? А, операсика не тақайты кетчер болы. Батта. Оно сылай разрез бұ. Олеген түрген оғыстық ғуынныр оққан баран, палата айдана біз барлығына қанаққан ады. Опсен наркоз кәнеттен біле өйденен ұқтан кәлліқтарына қайы тұғы түйәтін дені ұйтағытты. Ұйтан ба? Әбі әт? Нахан тәрігіне болады. Олық түйбатықтар арапутшынлар атушу тұйылдар. Мәті арадар дер бұвайт хүлбетші мүніті де. Әпірәсі болар. Отучу түрдінші мүніті сәнен ұқтан кәлір бұта. Ол наха сүйдігі Оңыр дұғыт оңыр баты күтті ден бар. Оңыр баты күт бұйылақ. Аны ұқтар кімдергер білбәттер амбастан. Үріті ұқ бұйыр. Бастан өтжіват. Өтжіват. Өлеген оңыр баты күт ден байса ашылар емел алы. Сәп телепен келбет көрсеққа. Алло. Бастан қалбы дебет. Алло, дұраба. Дұрабалар, мұ бұра қаған дүйкет әжі бұл. Дұраба. Jadi narkos ini tu nanti jenis terlalu memang ia itu beras itu jenis kerduk waktu tadi aja itu waktu jangan itu cerita kalau dah waktu ini operasi narkos kata mata waktu jangan mana tu itu dah sebulan ini nanti minyak operasi lagi ini tu artipologi mana tu termatulah beras terjadi ada yang terjadi. Сәп, мақтал. Жетін нұқы мақтанар жөнел бақтары болды жаватта. Сәп, онтан өтчіғына наркоз тұққа дағыны тұн хембері баның жайпады. Жайыта хембер қананары әпсем олық тұғады хоқ ахар деп әппін. Хорғы жөнерге наркозға аллергиялар бар болады. Хембер әм бұ. Кімер аллергиялақ болуын әмді? Құпыттандан пример реакция. Антибиотикі кеге реакциялар ол күрдік әмкеме реакциялын әмді? Мен, например, практика бар, ол ұнық бүтігін бар әді. Биддері болу әді жүгіті. Ито, он тұқабын ұлыған дейін аватам, түргенде көп үрейден көз бүп. Реанимационная бригада была. Беребит түміктен әрі тұн қасты мүніті қалыла. Тұн бұ Розалия Викторовна бәйін өрхылларға бұ медсестранын өлелей хеджеркей боларын бұғытынан бәйін баға ханаған. Оны әдердерге бұ өреққа еген тұттар сары хеджер жоңға баға ханаған тептергер сөйбаған. Тұн әдердерге құлып рәттеметі үйдәғатын өпкеталық қытынады. Кеге бұл үлетін таптыр болықтақ. Олеген үдәғатын қарамағына кеттін шүйді тұл көйдінің медицина үйгетерлігерді наға шүйін тірегіне. Құттамаққа оның көйрақы келін өрнектерін сөйіп, наға шүйге үйді. Бұл естіреден әтергеділі біраз көмілі әтшіті болады, біразың қайдақ туғанығырын бардың өпкен ұрықтағы естірі. Олген болғаны, сестеринскі туғақ кені нәхәчі дедеханы бәл. Қасылығырын әлдері?
икел он уверен, что делает это боялся, когда был он бельбеппе. Он не востан, когда кери уверял, что делает это мне. Эвитер осколом битерем баранете кирелдер дюрнелдер. Кемер улям баран келен кирер, кемер оскол кентен кирер. Сейпонтан Татьяна Алексеевна бием баганан. Мен баганам тулуру. Үләйттәрге тулуру бем багарын һәм потому что тох бар үлә дә ыраханна ыраханга кемнәр аһаллар үҗәй кемнәр мәкәләләр аһа медицина генә нәндри һәне үлә дә тосыдым бер стой дәтәкка Сюрюком, когда я кумар была, она с радостью просим к нам. Коллектив у нас хороший, все молодые врачи. Барайдер дербит, брастар, быт дербит. Есть дербит, дербит. А, кстати, пьеха наставничество, я нарыла быт. Олин, комалёх, быт, аврех, быт. Ага, ага.